kikubor nakaslem jong unongsan hima. Kadang mi kisngi kajingpang COVID-19. Kalasdang banhiar hapo kajala. Namar menta kasngi ka arp kunay terik jemang arja arphuwe. Hapo ka arp saw kanta. Kibala koit kidon palat praspa kunay pungut. Kibadang yok tamay kidon druspa kalengot. Katba kibala klat kidon tang nyungut. Da kajinghiar kibayo ya kunay kajingpang. Patbun kibala koit. Kala ay mensim ya kipadba. Namar kadon kajingkermen. Baka sorkar kala ben penjensur. Ya kajing kangdam. Na kabanta ban ailat no ya kipadba. Bakin nyat kin yang. Kintray kin kata. Na kabanta ban kamay kaji. Ban pendap biang ya kaying gasam. Hadin shibnay baka sorkar kala panjari da kajing kangdam. Ha is Kasihil district. Bat kiway ki district. Na kabanta banyada ya kajing posted unay kunyang jingpang. Katkum kakaipat balay iyo. Na katrat kakoit kakya. Na kabanta ka arp na direk mentau benay jemang arjar puwe. Kibala koit na unay ujing pang kilong praspa kanay pangut. Kata kanday ngot na is Garo Hills, katlay ngot na is Janta Hills, sanspa lay ngot na is Kasihil district, arspa san ngot na Ribohoy district, kandri ngot na North Garo Hill district, kanday ngot na South Garo Hills, katlay ngot na Southwest Garo Hills, drengot na Southwest Kasihil district, sanpuarngot na West Garo Hill district, katprangot na West Janta Hill district, bat katsangot na West Kasihil. Kadba kibayo tamay ya unay kunyang jingpang kilong. Deus pa katlay ngot kata kanday ngot ha is Garo Hills, katarngot ha is Janta Hills, lais pa arpangot ha is Kasihil, arprangot ha North Garo Hill district, prapunyungot ha Ribohoy district, sangot ha South Garo Hills, katnyungot ha Southwest Garo Hills, katwingot na Southwest Kasihil, nyupsangot na West Garo Hills, arplayngot na West Janta Hill district, bat kanyungot na West Kasihil. Kibaklat kidon kumba nyungot kata sangot na East Kasihil district, uway na Ribohoy, but uway na Southwest Garo Hill district.